gula persiat silaban dia bala bertikenong kumados rohanami rombongan silaban dihita liga-liga tutur namar hamarangki masilaban dohon sihite apala bertikenong nang gidoli di napasahaton hatanauli kita taringot tu natabuan dohot hatanauli tu anak kota pasahatay maya tu hamuna so ni mana siya nahami silaban butima gabi ite borutta ibagasan tikyon mula siya kami niyan ala hamudo siya kangan silaban hamudo niyan napasahaton hatanauli tu anak kota pasahatami ma perjolo tu hamuna hahaduli nami hasuhuton si majutak nahurapon tabi gabi nakinani tinatakas dibuan hami sipir niton di nomor dudu kami martang yang tuan bani debata angkiat maju zulon nyari asa angkiat ma songo pandohan ina dua-dua firma bokti bangun-bangun mapat salongan firma doktor di muna majaluisian hami lucu-lucu ma nang akapa matutu marakup dona uli mardonga dona dengan di haroro nami dia bala bertikiano di pertuan ni abang boru nami sidohon nami tuhamu ya nakon nami anggiat maju julon nari songo pandohan ina dua-duai nabandok asa bagitang may nabagabe tunggu dalon sinta doan ari mudu saluhut gabe molo olo hamu takas masih pauloloan matutu diaku mana hasuhuton nami huwag kami do songon dalam nami martangyang to debata margiti ulos si pasaton nami tuhan muna gudang na tolu sada may tuhela sada may tupaw pubawa sada may tupaw puburu songon lima paduhan nami pasahat kami itu ang giduli nami molate mau lihatin mah songon lima nasiak kami marga sisite dohoron nami do lubobi di hela nami do boru nami siak kami hula-hula muna dohoron nami do hatana uli hatana degat tuhamu akalaiku do akal boru nami dohoron nami masuk na tua-tua bergama batu di rumah bergama batu di soho nunggu gabi lekon nang berjul molo matuon tujulan non seung gabi amma hawak kana pos matutu asa balik tang bapak gabi turun dalau cita doan tungarimu magabe tujulan non asal mata kasamu masih paulo asa saat masolu saat batu batena basa hatami hata nauli hata dengan tuhamuna saat mahamu tubang gabian saur manak tubar horasa songoni ma akbarasi doli barang na songod dia di harorota madapoton na kota hatahon aparakum nang manutol mahami amang padinami asaba majo dihami godang mula-mula los baruma tu godang gamay nami dia pada tikau neng berdalam mami neng mangaliat huhut pasat ulos tu ya nakon nami bedamang majo godang berdalani
kondo jojo nami des di tonga-tonga ni alaman nami hobar cupar dua ton ni na dua nami di son mulia tema jadi katulang tupe di alaman nami kamu rupi soy hami dang nama ngorui sanak muna songon nero konina dua dak sudah bulung adik pesa sakit balia dak sudah si benon nami tua muna adik pe so si benon nami na sosadia laos di tikyodo pasaton nami jabar muna hula nami sileban rap dohot marga sihite mau lihat mah Gabi Pak. jadi dihamu permusik nami asabor hatami lao manompa hula nami baik kamu mah naho partusi suang songoni pasidua natonggi suang songoni percabaran nagok tu hami gula-gula muna hami martanyang tu dibata anggiat ma tujuan nyari mama mas matong tuhan dari bata tuhan muna asatio ma bernia muna tujulu nang tujai mama mas matuhat dari bata dina ni ulang muna gabi mana ni ulang muna di hutan nang di balian sinur nang akapahapan muna asarong bana muna akaberdadatan nauli tujuan nyari tuare neneng ro songoni mapadohan nami amang buru lasonar be amang pande nami asa usi pula mi ma do ulang nami dia pala tikyon asa cong dai ba di bali ke huzut manatap aing natio cong dai ba di barapat huzut manatap ba macong dia amang dihami godang si tio laus baru muda mang ma godang hasatani ba mamang
na togang maros. Tongani alaman muna kami hula-hula seluhukna opulau ngamar haha maranggi huwa kami do parkuebir asada honoma firma boki bahul-bahul pasalongan firma to dimuna saluhukna yang nakon nami luju-luju manang akka pacamongan Matutu. Hobartu pertuau ni amang boron asada honon nami mang balga tiang ni rumah balga do tiang ni sopo nung magabi amang boron nami on sari madua tu gabi nama hamuna saluh na yan akon nami akan opos Matutu. asa dohonon nami pinatukak kujur ma dito pinitabian tusiha mo mangalak ka sa luhuk na yan akon nami luju-lumuju manang akabat sa mona Matutu. saha sulu saha tupanahatan nung mahuba sahat kami pasugabi pasuhoras tiha mo na yan akon nami luhuk mahamuna sahat tu panggabian so Matutu. ngoni mahata siya kami hula-hula tuhamu yan akon nami sa luhuk na butima Na tu kami. Saya di jakon badan di jakon tot di mai. Ibu ni mesti dibuat kamu nasi peri tot di. So kon na dua-dua masih bonon nami. Sudah orang nami pirmen na poki. Bangun-bangun mapat salongan. Pir matot di nami salung na gilemuna. Berjulu-julu madot pangomoan. Jadi nu pe akka tulang akka tulang. Tu pesong tangan masom bahami rolau maniuk-niuk kamuna. Pasahaton cepar nagok tuhamuna tunglas marohamuna akka dihamu tulang nami rabdo na tulang nami gabi mang buru gabi jadi seorang
kami berbunga-bunga tangan nami di baik kamu abang baru berarti kau kunjung maju tobi di tapian iya tu si hamu mangalak kasaluhuna pamuruan nami tu si mahamu na botak matutu. asa tasi puli mau lotak tinahu mabuan tio natu paruhatan bahan mari kami kodak si tio las padu matu kodak kasahatan mai babak padenan Duluan na pinusahan. Jadi, kepala ditikyon. Kaya muna tujuan namin. Ulang-ulang namin sa lupa. Kalau kore kami sa rin Pinang masarga, ginagi naman. Kepala ditikyon. Ima di bermoding ni boto namin. Jadi, ngerong, dia menuju dilihat Tuhan, kakak sengeroha, unang dari turunnya, dia akan hari nafsalpu, semua kena nirpon dilihat, raja nilihat nalulu, adong nang kurang nalubi, ang dia manyat pakare ngerong, dari boy manyat akka, seluruh dari mobil kami keleng muna, masa dari niroha kami niya, adong ang kasilaw, manak sidalana. Kung matanya pagpamuha niya man, boy kami musik, yang kaulaon arawan mararoan, anak sumitiyakan mo di araron namin, amang di sa huna-huna, matanya ka mo di Tuhan, ang iya di Tuhan tadi kami, dapat angkat sa moda, boy musik, boy beda, boy dua ka rin negro, kaulaon mararoan, boy patupan sebagai dinay, huwag ka makakabasa, mula di sakit kabar. Jadi mulia tema ditikyon masalah seroh nami merek kamu nasa luhukna nung atapak ke merek kami hamu akan namar hamaranggi hami marpagilo tu hamu raja nami akka tutik kinamangihun ulau dilas neroha nang akka habut nerohai hetotong mahamu sada songod daya naik unang mamar dua songod dayo tuak sosoni manang di nang bauku dia katulang maradu sudi mata he akka mani beriso sakami borumuna dangarong na trapatu pahami hulaluja nami pa mangurupi hamuna makubasi uloton agi ma tutikinaro lam tabak kapasariya di hami anak komuna asaboy hami lawan nukul ya kaulamuna hula nami tuksoni pen na trapatu pahami sumodulon nami marsopa tuhamu akaraja nami baseo nang maberak kamu si Benoni marpangido mahamu tok tua matamarnu dari bata asagia tujulan nyari tanpa dihami kapasarian asaboy tama jala jagar benon nami hamu sauruna bulan nami jadi itu songoni behata pada wasiana sakami baru muna hatao pinasarap tu pariwaniba bulan nami obat tujuh muna na kiningan numawaro kami songonasan kami sa luhut na rombongan ni hula-hula ni si Madua ni Boru raja nami dapola marpani sebe kami ditaringot tu ulaon na ulaon na balaga na pinatupan ni ula-ula nami apalay bagay sa tikyon takas may marhide pertuaon ni layan nami tulang nami apala di pason di baik kamu marataran na bidang di sinarho kamu tu keraja na tua na dia na lulu raja nami kami mangido ketutuhan sinar mapanggawian itu tu di pudian ni rajai tulang nami naung matua dulu kon di pudian na tu akatik kina mangihuton songon idok ngaya kalungan do nakiningan yang go hata pasu-pasu ani akahata gabi-gabi kirim boroh nami siap kamu doi katabon nami manang calon nami akaraja nami jadi atas songon dia be tapi hata nami sekolah do bulung merhiti haro nami akaraja nami dinaro kami
ima di napasidung ari-ari ni lain ami pada bahasa tikyon rodo kami akka keluarga besar si maju ni burumuna toktong mandohoti ulun na ulun na dinggan na pada bahasa tikyon mortuk songo dia beraja na di harro nami annon di akan abui kami ro mandapot kamu marhite siuk-siuk kami do sobba nami pos dorohan nami sotu ngadong di bagasan sari tati akaraja nami ate jadi asa mortuk songo ni be padohan nami tapos songo no tua gabe ma saba gabe maturu bagabe mahamula-hula nami gabe manang kami yang ketulungan lumobi jadilah songo ni do nang diang gikudo anggi buru mortuk songo ni pe torok bohitan yang keluarga besar tate alay mortuk songo no pe nakinabui haroni sudi keluarga baso tong adong na mga luluy roha muna kaulaw do na mardabo-dabo tate ang gida tasongoni ma jadilah songoni nakilumo dito lang namin nababan nakininga tangkas doro na sida marhite ruhuti na marhamarang kimahamurut na sida dibuan na sida tong naking dalan etangin na sida tong marhite para buibir ope dito lang namin nababan buha tulang hataho tulang na maula tema dari gejala naudi may Nasabah asuransi do Amangon mulai di tahun 2020 saja di bulan September tanggal 20 jadi genak nasabah Ibana 2 tahun 11 bulan hampir 3 tahun karena bulan siom Amangon 7 tahun masuk asuransi Allianz jadi nahudok Tuhamu amanami molo adong nang terbuka rohana nang masuk nasabah sian umur 1 tahun sampai 10 tahun nawoy masuk asuransi Allianz. Alay tergantung umur. Molo umur 50 tahun sampai ke bawah boy do pe premi 300 per bulan. Molo pembayaran na boy do bayar panen per 3 bulan, per 6 bulan, per setahun. Jadi masuk nasabah do amang si majuta kon mendapat UP maibana untuk santunan meninggal na 50 juta baru tem live na 32 juta pungu masude 22 juta masuk na di sistem live sugari malo digijang ni 85 tahun amang si majuta kon marujung ngoluna malo tem live si 32 juta hangus doi ala marujung do ngoluni amangon di bawah 85 tahun dapok mai si 32 juta jadi pungu 22 juta. Jadi molong saya di Suwana Mangon diurus masuk di berkasna. Molong sana berkasna sudi sahak matu kantor baru biasa di proses anda musa di pusat. Boti mak molate mak. Mau lihat mah dia mau na teransuransi. Dongon di saluna ya nak.
nang bawah kami lau masuk-masuk sa luna akaya na kon nami boto nami nang bere nami nang ibe bere nami baik kamu mah kodang na apa dari buri-buri baik kamu. Tapuholo sinaga si Hobi. Rukwato niyo punong mordingon. Siya tapuholo sibolot pasaribu. Rukung patonuhon. Naboru niyo punong mordingon. Pardere lubalobu opulinggo tabas sa Chimanodo. Pardere tok sa lubalobu. Di ruhune ami akan marula marboru maridu pertone nami kata dina tuju nama do tinahu multio bina itu pangomatan baik mari kami amang setuju padu matu asahatan Thank you.
tokin teh abang guru. Oh, lo tulang. Jadi hobar di Jojo di Pemurat Tanah Keningan kita nama sukun main hula-hula di anak kota. Siditonga Pasaribu Huta Barat Dohot Siota. Sihota. Dina roha asalus rohatta. Tersebut dia dihamuna pesertanya jo natu Pasaribu. Melihat Huta Barat Silitong aro nakita Iya, Silitong. Silitong do Pasaribu di nararohan nami julo tapa sahak bajo tapa buah bajo sibo benda tuana kota baru benon tuksa ada berita madok kata dauli tuana kota asal julo tapa buah udah tabuan tuana kota atas soni majoro siap kami sakit mana julo ino aja di soni madi hamu tuana kon nami molo siap kami adong doh kami ulos sudah doh hamu ulosan nami alai molo di hari sedariol tuksa ada be akamang buru kada buru matata itu hamuna las baru hamate kamang buru Gak bicara oras tulang. matata imamu se tupasari Perminggu dohami di pertuaun ni ima akan nilai nong sebulur. Oh, lo. Obat masya kami Pasaribu ulos. Ima si pasatun nami Tuhan muna. Yang nakon nami. Gak dia baru. Di zon nungga saat kami ketongani alaman di bagas muna. Ima marhite di gokon dohon tujuh muna di hula-hula muna. Oh, lo. Bona nyari rak doha di son. Silitonga Pasaribu Huta Barat dohot Sihota. Gak Nok sadara rohana miamang buru. Oh, lo tulang. Oh, lo. Di nafasatun akahata nauli hata daringgan. Tuhamuna salutna yang nakon nami. Oh, lo. Molo nirok, molo pinayuhi sian nama muka sian na sebutan satu partikianon. Mungkin nunga risomon nama boni, jozor somon nama bersuat. Oh, lo tulang. Oh, lo. Dia kahata naudi hata daringgan nauk sahat tuhamuna. Nauk tidak sahat ni saluhu nama kahola yamuna. Sian dongat tubuh, sian burumu, sian ale-ale. Naga kesir raja terboi ma nak sian naka hula-hula muna. Oh, lo tulang. Marposiroha rawami jana ditanyang nami abang buru di hamuna saluna pemuran nami asang dia dicang nyari di hapudian ni abang buru nami on takut atuh aka dan duluan jumpak dan jedalah di hamuna sogot tangi yang disaluna aka situan datorok Oh, lo tulang. barehite di perbonding ni abang buru nami on jalan marposiroha rawami sisa ada roha sisa ada pikiran kamu dilalaho pamor hatun abang buru nami on asang giat sifat doh patutu ibana dinganan nok pinaradi di tuhanta dia kada wak forsi ibana Oh, lo tulang. marhita iba di haroro nami amang guru ubut tawi nakina si piritodi asang giat tirtodi muna sawari na tua-tua asabi pirba poki bahul bapat salongan pirma tutu todi muna lucu-lucu dalam yakka pangomongan Matutu. jalan marhita iba di sian hawi hula-hula mula markasi ditoga adon dong nak hubut tami songon ulos penggabe di hamuna saluna yang kon nabi Oh, lo tulang. jana torot ulos nanak si pasaton nabi tu hamuna dilala roha nami asa badai roha hamuna nolah macalot ya kamang budera Oh, lo tulang. jadi pasak majo tu amang muda asa patora muda ba tu ise hasatan pandai nabi perjolu gondang mula-mula dong gondang sebal